ayifunwa ngabaFarisi into kwenziwe izinto ngemini yeSabatha, basabambe umthetho, basabambelele emthethweni woba kungabi khona into eyenziwa ngeSabatha. uYesu ufika kukho lo mthetho okubanjelelwe kuwo ngabaFarisi, into yobana ngemini yeSabatha mawungabikho nanye into eyenzekayo. Ekuqakuba lowo mntu selengaphilanga ngokutsho kwabo, kodwa mawungabikho nanye into eyenziwa ngeSabatha. Unceda loo nto uYesu, ngoba lo mntu unesandla esomeleyo akaphilanga, ufuna usebenza ngesandla sakhe, kodwa ingxaki isandla somile. ngokuYesu apha ucengela naye into yobana ngaba ngoku makaphakathi eze ngaphakathi emkantini apha apha ngaphakathi ikhona imveliso, apha ngaphakathi lukhona uncedo, apha ngaphakathi kulapho seluleka khona isandla. Yake kuntulu othi ndolulele isandla kithandaze kukhenkekhenka bale ndlela, ngoba ikhona imveliso ngaphakathi. Ngena phakama uze ngaphakathi, phakama uze ngaphakathi. Sukuyihoya indaba yabaFarisi abanetshela down kuba kodwa bona bagumbe kwabo baphilile. Ngoku bayambona lo mntu womelwe sisonka, uzamana nobomi bakhe, uzamana noncedo lwakhe. Kudala ezisami ndawo, kodwa ngoku uzofika kule ndawo. InoYesu abukhona nabaFarisi. AbaFarisi abayithandi le nto yenziwa nguYesu, bazama indlela zoba bakwazi ukumbambisa uYesu okanye ukummangalela uYesu ngento encinane abanothi bammangalele ngayo. Kodwa ngoku uYesu wabona abanegaba lo mntu lona akasoze ancedakale kama baFarisi, soze ancedakale. Le nto
Itobalekaba. Phakama. Uthega phakathi. Phakama. Uzosusa uncedo ngaphakathi. Phakama. Uzosusa insindiso ngaphakathi. Phakama. Uzosusa iqiniso ngaphakathi. Yinento uSamuel emizwayo kuyafa uthi kusamana itobana khaba bakayisusa ipeliso akwase ukuvatheka akwase ukudifani kunonke mina nibulelekayo nesithethwayo kumthwalo nizasusa ukuphumza uyavuthixo inantomisa uSamuel umbizela lonto itobalekaba azokwazi ukumsebenzisa azokwazi ukumeza ikaka esahamba sishumayela indaba ezilungileyo ukuze abantu bakhuphuke abasakude namathika kaThixo uManasiya kuyeni ihlatshwe ngehlatshwa wamanasituyeni abawulala yana wami alumisaka wazothi kwisihlatshwa sokugqibela esiya esithi lapha kobuthi bisile wazothuyeni osuthiwa iphindela mista ilizwe usuthi thatha Nkosi kube sifa umkhosi wakho sibisela lonto yenza kumbuni othi sibisanwe enywebeni sibisanwe enywebeni phakama usibheka phakathi noma ngaba sibomvu sikhophela kodwa salisanjwa ngakhathi lemfana kodwa wena kwakunokwakho phakama uze ngaphakathi phakama uze ngaphakathi yolonda trompani ubabonga Thixo akakuthixo njengaye ngoba iinxibo zakhe zimibona phakade kaloku kugcwele inxibo kaThixo esandleni sakhe kugcwele imfesane kuThixo esandleni sakhe yoloo nto sitamnquli unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke uyabagcina ubancede endaweni zonke athathi lo mbhali phakamisa iingcinga zethu phakamisa iingcinga zethu size sisishumayele size sikushumayele tethe loo nto lo mbhali kodwa nathi mahlamente uyakuthixo pha ucengana nathi kwiintlungu esinazo ucengana nathi kwiihabhati esinazo umathambo esinazo
abantu basingenele phakathi ukuze ke ngoko sizofumana uncedo namadolo Nkosi yami nezifo zamathambo. Kodwa uThixo ucela nathi into obona ngaba masingenele phakathi ukuze Nkosi yami uyavuthixo azokwazi Nkosi yami uqothile singendawo nekuphela singendawo sesingasixakanisi sesingasiphazamisi ubona lokho usevuthixo intembeko uqatha kuya kukho athathi ngokongolumphana zaphana inyembezi takubathi ndedwa takucinga ngabaninzi ngoba usibona abanye abantu apha kuthi bagaqa bengenamali belilolo umphakosi yam oqhutywe walafa kodwa tulombhali sendingamncama uThixo atalombhali sendingashukunyiswa nemkethembeni neendaba ezilungileyo ezona sivayo noba singahlangabezana neentutshiso noba singahlangabezana neemphathezelo kodwa ndisa phakama ungene ngaphakathi ulapho uncedo lwakho lufumaneka khona ulapho uncedo lwakho ubhaqeka khona ulapho khona iimphazazelo zimka khona ulapho khona iintutshiso zixebile khona ulapho khona zimkayo zonke izilingo neentutshiso lapho khona siphiliswayo Thixo laba saphiliswa ngeentsuku zakho Thixo kodwa ngoku yanguthixoxo kuzo zonke iindawo akasinika amandla emandleni yanguthixo kuzo zonke iindawo asiphakamisa sizo kuncedo lwakhe yanguthixo wethu kuzo zonke iindawo akasinika ukomelela ngoku nakunaphakade amen.